alongolaka soni nzamba lole asalaka na ngonga na tango na ye. Nazoya na Angola. Venho em Angola. Le 17 septembre na Angola. 17 de setembro em Angola. Et kozala la fête de la musique gospel. Vai ser uma festa da música gospel. Na invité tout le monde. Tu vas convidar todos. Boya ebele na stade. Venham no estádio. Et kozala moment ya célébration. Vai ser momento de célébration. Moment ya gloire. Moment ya bonne musique. Momento de boa música. Et moment ya fête. E momento de Nalingi na mona Angola mobimba. Eu quero ver toda Angola. Na biso na stade. Bobima partout ba maman. Bah papa, bah jeune, tout le monde, ne manquez pas, Moïse Mbiye, na Angola Luanda. Allez. 17 de setembro, agenda, participe e seja abençoado. Deus vous abençoe. On y va, monte encore. Plus haut.